Dèyaq vtálv́m mòngkà nø ngv̀nshà rì kaq shóngshì rà we wa we mvshǿl íe. Lewi kàru 9 tut 17 kèní 18, Mati 5 tut 43 ciq, Yehowa Gvrayí angò vsvng rì í we Israel dvcì kaq dvrá ang dang dang nvng cìng dø cv̀nlv́m, Gvray ang nøt í dø cv̀nlv́m dvrá angpv̀npv̀n rì zí yà ngà. Wemvdv̀mø nø Gvray kaq shóngshìlv́m gø tiqdv́ng vsvng kaq shóngshìlv́m gø dvrá rì zí yà ngà. Vdèò vsvng, vdè rvp vsvng kaq shóngshì ràe. Vdè nvng mvcing we dvgá vsvng kaq nø shèngōshìnøng wa nø dvkv́m yà ngà. Mati 5 tut 43 ciq yv́ng rø lúnshìe. Yaciq dèda mò èyà ngò ke kàgvp angli dvrá taq Israel vsvng rì svng dvká mò we nø namaq nøt vdóng taq nvnvm nvchvng svng mèshèngōshìnøngni, nà tiqdv́ng vsvngí vléò we mvrà mvngú màdulv́m rvt ang svng jø̀ngjǿng ngvn nø mv̀ng shèngø tnò a lòe. Tvlē mèteqshìnøngni vdè dvcì taq tiq gǿgǿ svng gø nøt mèyv̀ngni vdè svng èshóngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì ràe. Ngà nø Yehowa Gvray ǿngàe vl yà ngà. Iwe Mati 5 tut 44 ciq 48 ciq høq èdóngò nø namaq svng ngv̀nshà vsvng kaq èshóngshìnøng, namaq svng dvki ra vsvng vrè nø vkv́mshì ra vsvng rì dvpvt vjú èrøtnanøng, namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpè angcèrì èí lóngnønge. Gvrayí nø angò vnv̀m shvlá kùrnip gø shø̄rì gø shvla vsvng mvgvm vsvng shvngbe mvdv̀mø dvcvr ra we dvgv́mà we vrá shø̄ gø dvzaqà we íe. Namaqí nø namaq svng shóngshì ra rì kaq wawa èshóngshìnøng kvt nø lúnǿmlv́m dvpø̀ zìbè pà gø mèv́lānøng. Kǿ vyá wa we kuyà gúnshúrì gø wedø í we laqyà vl we mø̀í ma. Mvkv́m vsvng rìí gø wv́ngzà rìí gø wedø nø wá sháò we íe. Wedø í rvtnø muqlàng taqlap namaq nvpè nø kø̀m gøm tétǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀m gøm nø tétǿng we vsvng wáshì ràe. Íe, dèni yadø í we cip vcaq we mvmv́ng mvshèr we laqyà nø kàngpè Yesu Kristu yv́ngø gø bvttut màvl we íe. Ang nø vsvng nvng tiqdø tiqrá vbóng we shagóng vl daqì nìgø ang shvwi shagóng nø vsvng ngò dvyø̀ shvwi angshí mø̀í. Muqlàng taqlap shanshér vtvng pè dvyø̀ angshíí nø zi daqì we cip vl we mvrà angshí bvttut mø̀í màbá we Gvrayò vsvng í we íe. Wedø í rvtnø mvrà vl we nǿmtuqtuq íshà we basha góng nvng svngli góng taq a lì vlø mì we vsvng kaq chv́nglv́m rvt ang vdè góng nø pà tiq pv̀n mvrà shvrilv́m màvl cip màvl pè í rvt a ngí Gvray mv́rdv̀ngø shvkse kv́mā we vmaq kv̄mā we lú nì we íe. Vrá a kàngpè Yesu Kristuò ngv̀nshà kv́m we rvcv́ng cèrìò ngv̀nshà nø cáng Satan pè íe. Wepè svng gø èshóngshìnøng wakà nø mø̀í. Gvray mv̀rshv̀m shø̀ngmàng taq vl we vsvng shvdaq daq kaq svng èshóngshìnøng wakà mv̀ng íe. Namaq svng shvngōshì rì kaq namaq svng shvyǿm mvtv́nrì kaq shvmán dègǿngànøng, namaq svng mèyv̀mkénøng rì dvpvt vjú èrøtnànøng, nà mvwapā nàpaqvt nìnø wápà gø shènáshì, nà bèlaq mvdv̀m dùng vtv̄lv̄m bø nìgø vdòng dùng gø màzí mèwani, nà svng røt ra we kagǿ svng gø èzíò, nà dvzøm dvrèrì èlv́ngā bø gǿ kèní gø mègùnni mènàtvngshìni, vsvngí namaq svng kadø lvwáā rà dø èshóngshìnøng nìnø, namaqí gø wedø tiqdvchá angmaq svng èwáānøng wae. Màtí 7 tut 12 ciq, Luka 6 tut 31 ciq taq shèngø nì we kà íe. Namaq svng wv́m shóngshì rarì kaq wawa shvla dø wáālv́m nøt nø pà vjú gø màvl. Mvgø̀ mvgøm we laqyà íe wae, bv̀nlì íe. Vdè kaq shvlacè wara gǿ kaq wa shvlacè èwanøng lòng nø vdè dvpvt pà vjú gø màvl. Mvrà vl rì gø wedø nø wáshàòe. Mvgvm màshvla vsvng í gø wedø wáshàòe. Tvlē vtv́ngālv́m vdá rì kaq wawa èrumnøng nìnø namaq dvpvt jú gø màvl. Mvkv́m we vsvng mvrà vl rìí gø ni rumò dv́ngte vtv́ngshì lúnlv́m dvpvt mvrà vl rì svng angwà wedø rumò we íe. Iwe namaq mv̀ng nø ngv̀nshà rì svng èshóngshìnøng nø shvla we wá èmvnānøng vtv́ngā ra we svng gø màlǿmshìshaq èrumnøng wekvt mv̀ng namaq zìbè luq lòng nø Gvray angcèrì èí lóngnønge. Pàwá wani Gvray pè nø oqà wá mvsháò rì nvng nøt mvgvm màshvla rì svng gø nøt shvla pè íe. Namaq nvpèí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø mvré nàzākénøng vsvng kaq mèshèrànøng ni wekvt wa namaq svng gø vsvngí shvrà we mènàhǿm lóngnøng. Vsvng kaq kà mèrvtnøng ni vdè svng gø vsvngí kà rvt we màhǿm lòng. Vsvng mvrà kaq èchutnanøng wekvt namaqí nàlénøng mvrà gø èchutna lóngnønge. Èzínøng wekvt namaq svng gø èzívtnønge. Tínga we péchv̀ng taq tøngshaq vyø̄ lò dá ngí limlim wa tíngdv̀ng shóranønge. Kadø íe wani namaqí vsvng kaq ètínganøng we zìdvng dø vsvngí gø zìdvng taq ni namaq yv́ng svng ètínganøng we íe wa yà ngì. Dvzv́r Poloí Pilipi 2 tut 5 ciq taq shvngøt dø Kristu Yesu vdóng taq vl we nøt laqyà nø namaq vdóng taq gø laq vl wa yà ngì dø jø̀ngjǿng rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nøt vdóngø nv̀m mvdv̀m shór we shanshér pvlàcè gá lòng vl ràe. Wedø í shóngshì ràe. Ngv̀nshà pè kaq kadv́ngte ngv̀nshà rì kaq svng shóngshì we nø Gvray mv́rdv̀ng taq vpǿ we íe wa lòng laq mànáì.